أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал, хириял бусурбаби, жакъаги буго нилъер иргадулаб исламалъул дарс. Нилъер дарсал унел руго инсанасул хвелалда сверухъ, гьеб хвали хӀадурлъиялъул, гьеб хвелалде цебе инсанас гьаризе кколещинал жалазул, гьединал жалазда гьоркьосан ккола васиятги. Васият щиб жоха кколеб? ШаргӀалда васиятин абула жиндирго бугеб жоялдасан, боцӀиялдасан жив хун хадуб хӀалалаб лъикӀаб рахъалде щиб бугонаниги жо кьеян абиялде. Цо-цо чагӀаца васиятин абуралъун бугеб жоялъул магӀна цо мекъаб рахъалдехунги цӀан. Гьеб васияталда жаниб бихьизабун букӀуна, жив хун хадуб дила гьаб рукъ пуланасе кье, доб бакӀ пуланав чиясе кье, гьадинав чиясе, гьав васасе гьаб гьоцӀи бакӀ бихьизабун, дов васе гьор бихьизабун, гьав васе машина кьун, ирс бикьиялъулаб кӀудияб кагъат гӀуцӀун батула. Васият эмен цевеса араб заманалъ, цоясе жиндирго инсуца кьураблъун бугеб жо дагьаблъун бихьун, гьев жиндирго гьитӀинав я кӀудияв вацасе кьураб гӀемераблъун бихьун, дагӀбадун, къацандун, гьеб мехалъ дибирасде хӀукму борхула. ШаргӀалде данде кколареб васиятги, диналъул вацал ва яцал, кигӀанго чияс васият гьабун батананиги, гьеб жо билълъанхъуларо. Гьединлъидал васият гьабулеб заманалъ мунго хвалил унтилъе ккелелдего цебе, кӀиго нугӀги цеве чӀезавун, росдал дибир вугонаниги, лъай бугеб, гӀилму бугеб, такъва бугеб, васияталъул гӀилму жинда бугеблъун вугев чиги ахӀун, кин гьабилебги дандги бан, гьедин гьабе нужеца васият, нужго битӀун ккезе, цевеса чи мунго хвараб заманалъ нахъа ругел дурго лъимал гьеб мекъи хъвараб васият сабаблъун дагӀба-рагӀиялде ккечӀого рукӀине. Васияталъул хӀакъалъулъ Къуръаналда кӀигониги аят бачӀана, васият гьабизе суннатаб буго. Гьелде ахӀулел гӀемерал хӀадисалги рачӀана. Бухарияс бицараб кьучӀаб хӀадисалда абулеб буго, чиясул васият хъван кидаго аскӀоб букӀине кколаян. Цогиги Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадисалда абулеб буго: «ما حق امرئ مسلم له شيء يريد أن يوصى فيه يبيت ليلتين إلا ووصيته مكتوبة عنده». رواه مسلم. Ай, цо дагьабниги боцӀи-малги бугев, васият гьабизеги ракӀалда бугев бусурманчиясул ихтияр гьечӀо, цадахъ хъвараб васият лъун гурони кӀиго сордоцин базе. КӀиго сордоцин абурал рагӀул мурадги цо чӀараб заман гьечӀо. Ай, кигӀан дагьабниги заман базе рекъараб гьечӀо хъвараб васият цадахъ букӀун гурониян абураб магӀна буго. Гьедин хъван буго «ХӀафани гӀала ЖамигӀи Сагъир» абураблъун бугеб тӀехьалда, гьеб хӀадисалъул магӀнаги гьабун. Васият гьабизе ракӀалдаго гьечӀев чи цӀакъго цӀакъ цӀикӀкӀун какарав вуго. Ай, васият гьабизе хъинги гьечӀев чи ракӀалдагицин гьечӀевха. Васиятги гьабизе бокьун гьеб гьабичӀого халат бахъинабулев чиясдасан. Унтарав чиясе цӀакъго цӀакъ рекъараб буго васият гьабизе, гьев хвалиде цӀикӀкӀун гӀагарлъарав вугелъул. Унтин абулеб жоги цо рахъалъ хвалил цебеккунго бачӀунеб цо чапар гӀадинаб, мун хӀадурлъейин абун бачӀаралда релълъараб, цебеккунго битӀараб посылка, телеграмма гӀадинаб жо бугелъул. Ибну Мажагьица бицана, салат-салам лъеяв аварагас абунилан, васияталдасан махӀрумлъарав чи кӀудияб лъикӀлъиялдасан махӀрумлъарав чи ккола. Васиятги гьабун хварав чи, гьев битӀараб нухалдаги, суннаталдаги, Аллагьасукьа хӀинкъиялдаги, шагьидлъиялдаги хола, мунагьал чураравлъунги хола абун. Гьединго хӀадисалда бачӀана, васият гьечӀого хварав чиясе хабалъ кӀалъазе изнуги кьоларо. Хваразухъе гьесги, гьезухъе хваразги зияратги гьабулароян. Гьединго буго «ХӀафанин» абулелъун бугеб тӀехьалда, васият гьабун кьураб жоялдасан чӀаго кьураб садакъа гӀемерго кири цӀикӀкӀараб бугоян абунги. Бухарияс бицараб хӀадисалдаги абулеб буго, салат-салам лъеяв Аллагьасул Расуласда гьикъанила, бищун кири цӀикӀкӀараб садакъа щиб кколеб, Бичасул авараган абун. Гьес абунила, мун сах-саламат вукӀаго, бахиллъунги вукӀаго, ай напсалъе кьезе бокьуларого, чӀаго нахъе хутӀиялъул хьулалдаги вукӀаго, мискинлъиялдасаги хӀинкъун вукӀаго кьураб садакъа бищунго кири цӀикӀкӀараб садакъа кколаян абун. Гьеб хӀадисги имамул Бухарияс бицараблъун бугеб кьучӀаб хӀадис буго. ШаригӀаталъ васият бегьизабуна, гьеб бегьизабиялъулъ васият гьабулесеги, гьесул гӀагаразеги, гӀаммаб халкъалъеги гьелъул пайда букӀиналъе гӀоло. Жиго васият гьабурав чиясе гьелъул пайда букӀуна, гьесие гьелдалъун ахираталда кӀудияб кири щолеб букӀун. Гьесул гӀагарлъиялъе ирсилазе гуребха, ай, ирс щолел чагӀазе васият букӀунарин абураб магӀна ккола. Гьелъул бугеб пайда букӀин гьезие гьесул боцӀудасан гьезиеги бутӀа. Васияталъул аслияб мурадго ккола, ирсалда гъорлъе кколареб гӀагарлъиялъеги гьесул боцӀул цо бутӀа щвей. ГӀаммаб халкъалъе васияталъул бугеб пайдайин абуни, халкъалъ пайда босизе бегьулеб рахъалде хун хадуса хварасул боцӀул цо бутӀа буссинаби буго. Масала, мажгитал, мадрасаби, исламиял типографияби, больницаби гӀадал бакӀазде кьеян, яги нухал, иццал къачӀай, кьоял рай гӀадал бакӀазде, ялъуни гӀалимзабазе, мискинзабазе, ятимзабазе кьеян васият гьабуни, гьелъул пайда гӀаммаб халкъалъеги щвезехъин буго. Гьедин камилго гӀакъуялдалъун васият гьабун гьев чиясулъа бахъанани, гьел гьединаблъун бугеб лъикӀаб рахъалдехун васият гьабизеги, гьеб лъикӀаб рахъалдехун боцӀи хвезабизеги мунго хун хаду дуе лъикӀлъи бачӀунеб жо, гьеб малъула дуда, диналъул вац ва яц, гӀелмуги бугеб, гӀакълуги бугеб, тадбирги бугеб, гьав васияталъулъги диналъулъги бичӀчӀи бугев чиясдаги дандбан дуца васият хъванани. Аллагьас гьедин берцинго, Аллагь разияб хӀалалъ хьвадизе нилъер киназего кумек-квербакъи гьабеги. Цин-цин цо-цо мехалъ васият гьабизе тӀадабгицин букӀуна. Кин, васият гьабичӀого теялдалъун жинца кьезе кколеб налъи хӀакъ тӀадго хутӀулеб бугонани, гьелдалъун гъоб кьезе кколеб налъи жинда гурони тӀокӀаб батӀияв чиясдаги лъалеб батичӀонани. Щайин абунани, гъоб налъи тӀад букӀаго, дов чи налъуласул, налъул бетӀергьанасул разилъи гьечӀого дуй хӀакъ букӀунелъул гъолъул. Гьединлъидал гъо васияталда бихьизаби тӀадаб букӀана. Васият гьабизе бегьула лъалеб жоялдалъунги, лъалареб жоялдалъунги, бугеб жоялдалъунги, букӀине бугеб жоялдалъунги. БукӀине бугеб жоялдалъунгиха. Масала, бижизе бугеб пихъалдалъун яги гьабизе бугеб тӀинчӀалдалъун. Васият гьабизе бегьула заман цӀанги, бегьула цо жоялдалъунги яги гьеб жоялдалъун гьечӀого гьелъул мунпагӀаталдалъунги. Ирсилаллъун гьечӀел, ай, инсан хварав заманалда жани эсухъа ирс щолеллъун ругел гӀадамал гьечӀел, амма гӀагарал чагӀазе кьеян гьабураб васият бищунго хирияб буго. ГӀагаразулги махӀрамияв цеве ккезавизе хирияб буго. Цинги мадугьал цеве ккезавизе хирияб буго. Киназего гьоркьоса лъикӀаб хьвадиялъул хӀажалъи цӀикӀкӀаразе гӀоло гьабураб хирияб буго гьел гурезе гьабуралдасан. ГӀагаразе гьеб кьеялъул магӀна цо гьезие садакъа кьей ккела, кӀиабилеб силатур-рахӀми, гӀагарлъиялда гьоркьоб бугеб бухьен щула гьаби ккола. Гьеле гьединаб хиралъи букӀуна, кьолеб закагӀат букӀа, бахъулеб садакъа букӀа, жиндир гӀагарлъиялда гьоркьоб мустахӀикъав чи ватанани, тӀоцебе кутакалда хириябги буго гьединалъун ругел чагӀаде гьеб буссин гьабизе. Лъабил бутӀаялдасан цӀикӀкӀараб жоялдалъун васият гьабизеги карагьатаб буго. Лъабил бутӀаялдасан цӀикӀкӀинабураб жоялдалъун васият гьабизе хӀарамаб бугилан абулелги гӀадамал руго. Лъабил бутӀаялдасан цо дагьаб камизабураб лъикӀабгицин буго доб хӀарамаб бугин абулеллъун ругел чагӀазул хилапалдасан мунго ворчӀун вукӀине. Лъабил бутӀаги холеб къоялъ букӀараб боцӀудасан хӀисаб гьабула. Дурго гӀумруялъ данде бакӀарар боцӀудаса гуреб, мун именно холев къоялъ дур бетӀергьанлъиялда гъоркь бугеб боцӀудасан хал гьабула вообще, гьенижани машинаги уна, гьенижани рукъен кварги уна, ай мун бетӀергьанавщинаб жоха. Васияталъулъ ращалъи гьабизеги суннатаб буго. Васият гьабураб жоялдаса яги гьелъул цо бутӀаялдаса вуссинеги, ай хвезабизеги ихтияр буго. Масала, кин хвелалде цебе цо 10 соналъ цебего гьабун букӀине бегьула цо чияс васият. Хадув цо заманалдасан 5 сонидасан цоги цӀи гьабун, доб мехалъ бихьизабураб жо хисизабун, гьанже бугелда рекъон хъвазеги ихтияр букӀуна. Цо хъвараб васият хисизабизе бегьуларин абулеб жо, гьеб жо битӀараб кколаро. Гъоркь букӀараб васиятги хвезабун, цӀияб васият хъвазеги бегьула шаргӀалда рекъон. Гьаб цебеккун рехсараб жо щивав чияс гьабизе рекъараб буго. Унтарасе бищунго цӀакъ рекъараб буго. Гьев хвалиде цӀикӀкӀун гӀагарлъарав вугелъул, лъикӀ лъалев БетӀергьан Аллагь вуго. Бечедазе яги капурчиясе цо жо кьейилан васият гьабизеги батӀаго бегьунгутӀи гьечӀо. Амма капурчиясе Къуръан кьеян васият гьабизе бегьуларо. Щай? Капурчиясул Къуръаналъул адаб тун букӀуна, муъминчияс цӀализе, муъминчияс гӀамал гьабизе рещтӀараб букӀиналъе гӀоло. Нажасаб бугониги, мунпагӀат бугеб жоялдалъунги васият гьабизе бегьула. Масала, раккудалъун яги щанил хвеялдалъун васият гьабизеги ихтияр букӀуна. Жиндие васият гьабурав чияс боцӀи хӀарамаб рахъалде сверизабулеблъи лъалеб бугонани, яги гьелда ракӀчӀолеб гӀадин бугони, гьединасе васият гьабизеги хӀарамабцин букӀуна. Щай? Ва васияталъе жиндихъе щваравлъунги боцӀудалъун гъос хӀарамаб жоялъе хӀалтӀизабулеб букӀун. ХӀалалал яги хириял рахъазде, масала, мажгитал къачӀай, нухал гьари, ицц бахъи гӀадал жалазе гьабизе лъикӀаб буго васият. ХӀарамаб жоялъе гьабураб васият рикӀкӀунаро, гьеб тӀубазеги кколаро. Вала, дир инсуца гьадин хъван букӀана, гьедин хъван гурун бегьуларин абун аби. Масала, цогиги ккараблъун бугеб жо буго, инсан вукъулеб заманалъ, дов цо пуланавлъун вугев чияс шурагьаб васият гьабун буго, жиндир хабалъ жанийила цо лъикӀаб халича тӀибитӀейин абун, 15 000, 20 000 гъурущалъул багьа бугеб. БатӀаго бечедал рес бугел чагӀи рукӀарал гьел, гьеб васият бегьуларо. ВачӀун хабалъе лъолеб заманалъ гьеб жо бегьуларо, хӀарамаб бугин абунаниги, тӀаде жалъул исламалъул бичӀчӀи гьечӀел чагӀиги рукӀиналъ, гъов хварав чиясул васас абулеб буго, батӀаго гьеб халича дуе гьедигӀан цӀакъ бокьун батани, жинца цӀияб босун кьелила дуе. Гьеб васият бугила инсул, бегьулеб батанани, тейила гьеб гьениб жаниб лъезе. Гьелдалъун жив мискинлъиларила, кӀигониги мажгиталъеги кьела, цо дуеги кьелин абун. Гуро, дие къваригӀун букӀун, я мажгиталъе къваригӀун букӀун гури абулеб бугеб, доб хӀарамаб гьабулеблъун бугеб. ХӀарам сунда кколеб? Исраф ккола гъоб, гӀадада чӀалгӀада туризе добе халича тезе бегьили, бегьиларо. ШаргӀалда данде кколареб васият бугонани, гъов инсуца васият гьабун батананиги, гьеб жо билълъанхъуларелъул, гьелде киналго кантӀизе ккола. ТӀадехун рехсарал ва цогидал васияталда хурхарал кӀвар бугел суалал гъоркьехунги дагьалги мухӀкан гьарила, иншааллагь. ТӀадехун рехсохъе, жиндирго бугеб боцӀул лъабго бутӀа гьабун, цо бутӀаялдалъун яги гьелдасан дагьалдалъун жиндир ирсилав гурев чиясе васият гьабизе суннатаб буго. Ай васияталъул аслияб хӀукму суннатаблъун букӀин. Амма цо-цо бакӀ хал гьабун васияталде тӀаде рачӀуна тӀалъи, хӀарамлъи, хӀалаллъи, карагьалъи, гьал ункъалго ахӀкамал. Васияталъул тӀалъиялъул баян. Васият кида тӀалъулеб инсанасда? Васият тӀалъула инсанасда тӀад Аллагьасул яги гӀадамасул хӀакъ бугони. Аллагьасул хӀакъ ккола жиб тӀалъун хадуса ресги букӀаго кьечӀого тараб закагӀат, борхичӀого тараб хӀаж гӀадал жал. ГӀадамасул хӀакъ ккола, масала, васият гьабичӀого теялдалъун тӀубачӀого хутӀиялда хӀинкъи бугеб, тӀад бугеб чияр налъи гӀадаб, цӀунизе кьураб жо гӀадаб, ялъуни цогидаб гьелда релълъараб жо батани, гьеб жиндир боцӀудаса тӀубазабеян васият гьабизе тӀадаб буго. Бахъараб, цинги досухъа бикъараб, хӀал-зулму гьабун досухъа цинги нахъе батӀа гьабураб, гъачагълъи гьабун цӀогьодун, гъоркь баккун, цинги гӀадамазухъ хӀинкъизабун нахъе босараб. Гьанже гьав чиясда гурун лъалареб жо бугонани, васияталда хъван тезе тӀадаб буго. Щай, ахираталда гъов чиясе гъолдалъун хӀакъ тӀасаккун букӀине. Васият хӀарамлъиялъул баян. Ай кида васияталъе щиб жо хӀарамаб букӀине бихьизабизе. ШаргӀалъ хӀарам гьабураб жоялдалъун васият гьабизе хӀарамлъула. Масала, гӀаракъи бикьеян, килиса къачӀаян, исламалда данде рагъулел чагӀазе гьаб дир ярагъ кьеян, ялъуни шаригӀаталъ хӀарам гьабураб цогидаб жо гьабеян, ай халкъалъе. Исламалъе зарал гьабулеб щибниги жоялдалъун васият гьабизе хӀарамаб буго. Гьединго хӀарамаб васияталда гъорлъе уна жиндир ирсилазе жинца нахъе тараб боцӀул бутӀа щвечӀого букӀиналъул нияталда гьабулеб васиятги. Гьаб заманалда гьединаб нияталда васият гьабулебги камулеб гьечӀо. Масала, кин гьеб букӀунебин абунани, эбел-инсухъ гӀенеккуларел лъимал рукӀуна, какги байчӀого, кӀалги кквечӀого, саяхълъун, свердун, рикъарун, цинги наркотикал хӀалтӀизарун, игровой автоматалда хьвадун, цинги малъараб жо босичӀого, гьединаллъун вугев чиясе гьаб жиндир боцӀи щвезегӀан, жиндица гьаб батӀияб рахъалдехун буссинабила гурин абураллъун бугеб къагӀидаялда васият гьабизе нахъе чӀван буго. Масала, щай нилъеца гьедин нахъе чӀвазе кколеб? РачӀа нилъ гьанже лъикӀ гӀенеккила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабураблъун бугеб, цинги нилъеде абун тараблъун бугеб хӀадисалъухъ. Абу Давудицаги Тирмизиясги бицараблъун бугеб хӀадисалда абулеб буго: цо чиясги чӀужугӀаданалъги рос-лъадуца 60 соналъ тӀагӀат гьабула Аллагьасе, цинги ахираталда васияталдалъун цоцазе зарал гьабула. Ай, ирсилал махӀрум гьаризе гӀоло боцӀи васияталъе малъула, гьелдалъун гьел цӀадареги лъугьунаян. Гьединаллъун вугев жудолго ирсилал боцӀи щвечӀого хутӀизелъунин абун кинабго боцӀи васияталъе бихьизабизе бегьуларо, диналъул вацал ва яцал. Гьелъул цогиги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: цо чи вукӀунила исламалда жаниб гӀумру араб, какги балев, кӀалги кколев, ахиралда гьагъа васият хъвалеб заманалъ гьеб мекъи васият хъваялдалъун рухӀ бахъи мекъи ккеялде хӀинкъи букӀунила. Цоги чи вукӀунила Аллагьасеги гӀасилъарав, бокьа-бокьахъе хьвадулевги вугев, гьагъа берцинго битӀун васият гьабизе лъаялдалъун ахир эб чиясул рухӀ бахъи иманалда ккезе рес бугеб. Вореха, нилъерго лъималазде ццин бахъун, Аллагьасул ццин бахъи нилъеде рещтӀине гурин. Гьединлъидал хадубги дица такрар гьабулеб буго, цӀодорго, мухӀканго, лъалевлъун вугев чиги цеве чӀезавун, кӀиго нугӀги цеве чӀезавун гурони, гьеб васияталда нужеца килищ кӀутӀуге. ХӀалалаб ай кири щолареб, жиб гьабизе бегьулеб васият ккола гӀалимал, рацӀцӀадал, варагӀ ккурал гурел гьудулзабазе яги бечедал чагӀазе цо жо кьеян васият гьабуни. Амма гьес гьелдалъун гӀагарлъи-гьудуллъи щула гьабизе, бусурманчиясул хӀажат тӀубазе, гьесул ракӀ буссинабизе, суннат тӀубазабизе абун ният гьабуни, гьебмехалъ гьесул васият суннатаб васияталда сверула, гьелъул кириги гьев чиясе щола. Карагьатаб васияталъул баян щиб? Карагьатаб васият ккола, васият гьабулев чи живго мискинав, боцӀи дагьабги вугони, гьесул мискинал ирсилалги гӀемер ругони, гьебмехалъ васият гьабизе карагьатаб буго. Васият жибго суннатаб жолъидалха бугеб, гьечӀеб бакӀалдасан боцӀиги балагьун, жодорго ирсилазе камизеги гьабун, тӀаде жоялъе налъиги босизе тӀамун, гьагъадиналъун бугеб къагӀидаялъе васият гьечӀеб бакӀалдасан балагьун кьейин абун аби битӀараб букӀинищха? Гьединго карагьатаб буго как-кӀал гьечӀел, гӀаракъи гьекъолел, цӀогь ва цоги хӀарамал жал гӀемер гьарулел гӀадамазе васият гьабизе. Ай гьез гьеб боцӀи хӀарамлъиялде сверизабиялдасан хӀинкъи бугони. Амма гьез боцӀи хӀарамлъиялде сверизабиялда ракӀчӀей цӀикӀкӀараб бугони, гьезие боцӀи кьеян васият гьабизе хӀарамабгицин буго. Гьабаалда дица нужеда бицина Ибну СалахӀин абулевлъун вугев гӀалимчияс абуралъун вугеб рагӀи. Гьев Ибну СалахӀ вукӀун вуго кутакалда гӀадлу бугев, гӀакъилав, божи бугев гӀалимчи. Абиго вуго гӀалимзабазда гьоркьов Ибну СалахӀил квералъ, эсул хатӀалъ хъвараб щиб накълу батананиги, гьелда нуж боже, гьелда щаклъугейин абун, хӀакъаб гурони киданиги гьес рагӀи абуларин абун. Гьев Ибну СалахӀица абулев вуго жудехъе щванила цере рукӀарал чӀахӀиял лъикӀал имамзабаздасан. Васиятги гьабичӀого хваравлъун вугев чи хабалъ жаниб кӀалъазе гьев чиясе ихтияр букӀунарин абун. Жакъа дуниялалда нилъ ругеб мехалъ, нилъерго гьудул-гьалбалзабазде, мадугьалзабазде, лъалеб-хъвалезде, гӀагарлъиялде тӀаде гӀодов цоцаде хьвадулел гӀадин, хваралъун ругел чагӀиги цоцаде тӀаде хьвадулеб гьединабго гӀадлу букӀуна гьезул доб барзахалдаги. Цо чи хун вачӀараб заманалъ хабалъе жани, гьесухъе ракӀарун рачӀуна росдал агьлу, гӀагарлъи, гӀунтӀарлъи, божарал, лъалеб-хъвалел. Гьикъула гъов хварав чиясда: щибин хӀал бугеб, дир рукъ кинин тараб, дир хъизан-лъимал щиб гьабулел тарал, гӀагарлъи-гӀунтӀарлъи щибулел ругел, гьезде тӀаде бачӀараб къварилъи-гӀатӀилъи щиб бугебин абун, гьикъарулел цоцазда, ас дозда бицун, доз асда гьикъун, гьагъадин рукӀунел гъол. Цо пуланавлъун вугев чи дова бокӀнилъ гӀодовги чӀун, кӀалъачӀого чӀун вукӀунила. Гьав чи щай кӀалъаларев, асе ккараб жо щибин абун гьикъараб мехалъ, гьав чи вугилаха васиятги гьабичӀого хварав чи. Цоцазда тӀаде зияраталъе хьвадананиги, къиямасеб къо чӀезегӀан гьев чиясе кӀалъазе ихтияр букӀунарилан абун абулев вуго. Гьелеха, диналъул вацал ва яцал, васият гьабиялдалъун бугеб пайда. Цо рахъалъ дуниялалъулги, гӀагарлъиялъеги, цинги гӀамма маслахӀаталъеги пайдаги букӀунеб, ахираталда дов цоцазда тӀаде унеб заманалъгицин, кӀалъазегицин ихтиярги бугеб. Гьеле гьединаблъун бугеб жо буго гьеб васият. Цинги гьеб васияталъул, иншааллагь, хадусеб дарсалдаги нилъеца эзегӀан бицина. Гьалда дица гьаб къокъ гьабун тела. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.